Bien, aquí llegamos mi gente, Seneca, salida 41, milla 320, vamos a cargar diésel en Petro, lo cual tengo un cuarto nada más y es favorable echarle ahora porque cuando uno sube el Anfi, pues la subida puede ser que le quede sin bloqueado por falta de diésel. Gracias por el apoyo al canal, los nuevos. Le doy gracias también a Dios por darme la oportunidad de llegar bien hacia arriba. Es un viaje un poquito largo y hay un tráfico bacano aquí de troques, de camioneros, muchos camiones. Y lo bueno que ya estamos más cerca de concluir, entregar. Son las 1 ahora de la tarde. Aquí serán a las 2 en el Anfi. Estoy a tiempo para pues concluir de una manera que no me pone en riesgo a la hora de llegar. Vamos a coger una de las bombas que me permita usar la tarjeta y no me dé problemas para echar combustible. Aquí tenemos pues algunos camiones de esos de carga carros, tenemos algunos de esos también de basura, tenemos unas compañías ahí de pie y aquí estamos llegando, pues podemos ver algunos que son ya doble. Y esa es la que hay. Vamos a echar diésel aquí en esta pompa, creo que es la que me permite usar la tarjeta sin tener que entrar adentro de la tienda. Así que vamos a salir. Tenemos 1.051.647 millas. La tengo aquí en la mochila y vamos al mambo. Así que un saludo a toda esa gente que tiene canales de YouTube. Vamos a apagar el Bluetooth y vamos a ver el Bluetooth del celular. Vamos a salir. Este video vamos a chequear la milla. 1.051.647. Vamos a ver si nos permite usar diésel. Aquí ponemos el número de teléfono. Gente, ponemos camión, tractor, aquí enviamos todo esto, 10 no necesitamos, reducir inside, nada de esto que necesitamos, dinero avanzado tampoco. Ponemos la ID, el cobadrín, vamos a poner la cámara que no se vea. Y 1.647. Ya tenemos permiso para echar diésel. Ahora vamos a echar el diésel. Vamos a coger el guante derecho.
Mira el Big. Y ahí nada. Creo que estamos un poco lejos de esta pompa. Y aún así vamos a chequear a ver si nos llega el dicho. Sacamos las llantas. La llanta que esta no me gusta, hay que cambiarla. Le falta aire, la de acá. Hay que cambiarla. A ver. Elegante este camión. Pero sí, chicos y chicas, un videito más para el canal. El día estaba muy lluvioso, pero ya aquí está más tranquilo. Que es la luz activa, todo activo. Que nace en rojo muy bonito. Bien, mi gente.
se detiene. El 37 galones. Vamos del otro lado. Y cerramos el otro. Para adelante y concluimos. Vamos a echarlo para adelante, vamos a hacer el baño. Y venimos a ver. Este es Petro y este es el área. Esa es grande. Sumamente grande, así que lo solté en banda, mi gente. Nos vemos en el próximo video. Chao.